Wabagai constituency fauduna cheliba Imphal Turel gi torban kai khiba mayang Imphal maibam amadi uchiwa nastau gi torban sing machine fauba sezinaduna samjin bagi thabakan na chathari amarom dai chawna maram moiduna awaba taraba singda lainga kamadi MLA gi maikai pangba yaba mateng pangani haina wabagai sigi MLA Dr. Yudeven na phongdorakli hiramasigi matangda pautamama Hauji ehna makhatana lairiba pham asina koi wabagai assembly constituency gi manung chaliba mayang Imphal maibam haiba mapham aduda haiba pham se koi nan numidang kai kibani mapham asida thik hek makhong jidagina asom nakan aitare meter sani yang khai so humung bi sang oigani haiduna mapham sigi miyam na hairi haiba mapham asisu yamna sangma kai basina maram oikanda sigi tongan ba sigi maibam nom adagi irong ada khela khong usiwa yauna tongan ba mapham kayama da se isau gi ba asauwa ma mayok nare masi khaktana tana usiwa gi nastau hai ba mapham adu da su hai ba Imphal Turen nasi kai bani sem numita kai bani adubu nastau gi oinadi Turen lairai men bagi thabak se yamba loisila adubu haiba maibam gi saruk asidi miyamna uriba Imphal Turen degi sida chaungna sing changiba si koi tangkhai amadi hojikse makhong yungba sida masing yamlaba miyamna kanna honaduna hojikse tangkhai amadi makhong yungme sigi makhong sida leibak uriba sigi nakan da haitare amu asauwa mapham ma som nakanda mi leiba sida su hojikse chaungna leiri aduna sidagi sangakpa ising mayam sina tongan yum mayam ma sen thare duga nga gi pham kya adagi lau bari kya ising gi iron nungda hojik se lai khragan miyam da sowa ma awaba mayok nari duga hojik se khoi gi haiba Imphal Turen gi imai si su asuki matik sauna lairi hojik wanga sai wangoi da kai gi bata ga su sida su asuki matik sauna laiba sina maram wai kan da karam matam da si chap chan loi ga da ge haiba khan ngam de hojik su tongan ba official sing even si wabai ken da gi MLA masa so khoina mapham asida lakpa matam da leidun le mi hai thare duna tongan ba official sing ya ga machine sijina kan da masing yam laba miyamna haiba area si hojik thoi ba sing saw ba si men na gi damakta angamba thakta honari aduga mapham asisu yamna sawwa sina maram wakanda hojik maki oinadi phajana mai pakpa ngamdri adubu ngamnabagi damaktadi yamna kanna koi tongan ba koi gi Turel lairai aiba singasi men bagi thabakta hai thoi sing thoiraba mioi kaya ama yauhal lakanda koi machine sijinaraga haiba Turel lairai men bagi thabak asi sathari masing yamna miyam silai sida leibak porakanda mioi khara mana koi gi leibak halakanda sigi makhong hojik yung horiba du hek yungba loibaga haiba leibak sing haliba sing asi mathang mensilakanda hariba torban kaiba si men gadoribani dai sen thariba khoiba mayam asina khoi yum lising ama henbai mathak thauji si isau sigi chaitheng phange duga tongan ba relief camp sing da laidi haiba wafam sing laidi duga nga pam pari kya dugi low pari kya ama mangchiba sina maram wakanda state asida khoi hantaki sao sina maram wakanda khoi sak tang bagi oiba soba ma waba ma mayok na ga da haibagi mi paiba miyam da lairi loinana koi mamang da thokhiba ising isau sing da phaw lengak na koi du pigani di miyam haiba du bu ta sengna koi gi miyam da phangham da bagi tu ma tongan wa pham ke amasu lairi bani aduna hantaki asida su mamang da tawkhiba dumna tawgadra haibagi singna badi dum miyam da su lairi koi gi wai constituency bang le ba dum ko jikki dum la jaga haiba ta rai aduga to pa mafam da di hana loi param mai pa ba di Turen di mai de gimna mar mur ka da pa sing ki pokha aduga kai ba mafam di bai bang kunjing gi sum ba jaga simane aduga to pa siwana staw gi da ba kai bi siwana staw gi di ko yam kan honar ka da koi ngarang bawda almost koi control tawbo ngami aduga si bawda pura loi ran lore aduga si mai bang kunjing gi si koi ngarang yam kana so gen da da machine ning changok da thong gi problem dai ba ko mar mur ka da koi ngasi di koi adum program ani ma sinna ka da
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯚꯔ ꯕꯦꯡꯀꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯀꯣꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤ ꯁꯤꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ꯭ꯂꯤꯛꯇ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯗꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯉꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ